Hola chicos de YouTube, soy yo Blueplay en un nuevo video y esta idea me surgió a mí porque he visto muchos videos de slime y todos han pedido que la mayoría de los youtubers haga slime sin bórax porque es muy difícil de encontrar el bórax y yo encontré una forma que le pueden servir muy bien para hacer bórax. Vamos con los materiales, o sea, sin bórax. Necesitaremos jabón para lavar ropa, una cola fría blanca, yo voy a usar poquito, colorantes comestibles. Para revolver vamos a usar un vaso y uno de estos palitos de sushi. Vamos a empezar echando la cola fría o silicona aquí en nuestro vaso. Cuando lo tengamos listo aquí en nuestro vaso, vamos a proceder a echar esto. Cuando se lo hayamos echado, van a empezar a revolver. Y van viendo que su mezcla va a ir convirtiéndose en slime. Así, ¿ven? Voy a ponerlo. Ahí, tal que así, miren. La mezcla se está volviendo una masita. La mezcla de detergente líquido. Y cuando terminen le pueden echar colorante y lo pueden volver moco de delfín. Es un slime, sí, tiene consistencia de slime. Pero ustedes pueden hacer mucho más que esto. Porque yo no tenía casi cola fría y yo pensé que tenía. Y estoy enferma y no puedo salir a la calle a buscar esto. Así que por eso me quedo así como rara, pero si ustedes echan por lo menos hasta acá de cola fría y esto un poquito de detergente líquido, les funciona, porque a mí me ha funcionado varias veces. Pero como ven, igual el slime funciona. ¿Ven? Funciona, es bastante flexible. Y bueno, para que vean que sí se puede hacer slime sin bórax. Y obviamente el slime con bórax queda mejor. Pero para los que no consiguen bórax, esto es igual una forma de tener slime. Así que gracias por ver el video y chao, nubecitas de colores. ¡Au!